untukmu kasih. Eh, andeh. Bilo lah coklat ka babuah, eh? Nak miliah presiden lah urang lai. Urang lah heboh. Miliah nomor 1, nomor 2, nomor 3 je. Nio lai miliah ateh apo urang neh, usul urang neh. Den miliah sorang san. Den piliah ciek. Ndak buliah piliah duo deh, ndak buliah piliah tigo deh. Ko angoh suaro je. Om, manga, Om? Ado dangok, kawan, coklat ndak babuah dangok. Lai bapupuak coklat ko, Om? Bapupuak yo, jarang-jarang yo, Ngok. Pupuak maha kini, Ngok. Den doaan sen tumbuah banyak buah, cek den. Amuah teh tolok-tolok jo doa jo. Bausaho, Om. Alhamdulillah, katiak tingga pisang den lai. Tigo goni den baok tadi, untuang-untuang abih ekon lai, den baok pulang lai, bali susu. Bapupuak, Ngok. Bapupuak tadi, Om. Oh. Oh, pisang. Lah pisang, Ngok. Yang jua pisang dah. Maimbau-imbau pisang-pisang. Bulek. Yang jua pisang lu bulek kini ni. Imbau, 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 imbau lah. Pisang. Yo, yo, yo taruh. Alah, alah. Eh, bulek lah pisang mah. Iyo, Om, Ngok. Nah, ado lai jua pisang kini lai. Yang penting halal, bali yang susu. Daripado makan piti-piti caleg. Eh, dah, dah, soalnya. Kok lah, apo manaingah? Bagabuah nak bajua pisangnyo. Ah, katik tingga tengok. Sukek tingga lah nyo. Tadi tigo goni ko. Tigo goni. Bagoni. Ba pisang kah? Pakilek pisang ah. Ha. Kecil tu pisang lah. Kocek baa lo ko. Kalau masuak ka gahang nan ka muntah yo bueknyo ko. Yang gadang-gadang abih, induak-induak suko yang gadang-gadang pisang. Cubolah sampai tu ah. Cubolah. Cubolah. Induak basuo. Ha. Ya, ni pisang ah. Numpang lah pisang siko tu deh. Nak jamban nan santa sajo. Ah, pelah, pelah, pelah. Yalah kami nian. Lamak pisang bulek eh. Lamak pisang ah. Manih tu ah. Lamak ya. Ngok. Bulek pakai jamban tengok. Iyo. Pak makan pisang lah kok. Labiah lah pisang eh. Pak kecil nak. Tengok bara tu. Hah? 2000. Kecil lah 2000. 2000, duo. Duo banyak. Kecil sajo makan duo nyo. Iyo. Wak ambiak pisang kat limo. Nah, nah, nah. Limo surang lah. Jadi. Eh, lamo. Lah pisang banyak katik tingga deh, ha? Eh, iyo deh. Iyo. Eh, cek-cek surang mi makan, ya. Surang mi makan, ya. Cek-cek surang, Pak. Halo. Banyak tadi buah ado tadi. Ciek, ciek kami makan, ciek, tingga deh. Ah, pitih pisang duo buah mi makan. Ya, lah. Ah, tengok, Om, ndak bisa baduto dah. Ah, Adang punyo bukti. Ko. Kok caliak rekaman e seksama. Deh. Oh. Iyolah, sini lah, sini lah, kok iyo. Bang, sunguk, limo yang lah talulua ka dalam paruik. Oh, Om, ampek. Ah, tu baambiak tu tadi ciek lai dek Om. Limo, limo samo limo berarti 10. Basabuikan duo. Dak 2000 doh ko. 10.000. Ambiak 8000 lai. Oh. Aduh, tengok, tengok. Lai nyo, Om, tu pitih amak nyo lai, Om, 10.000. Ko kanai berang dek amak ko, Om. Ambiak siko lu. Ah, ndak amuah ado iko doh ko. Rugi manggaleh ado iko. Apo? Mah 10.000 ni. Eh. Cok. Ah, berang tu amak ado ko. Beko dietong di rumah ko. Lari ge agak sabulan ko lu. Nah, manggaleh tu kini lah canggih, pakai CCTV. Ndak di ruko e pakai CCTV tu. Lah, apo ni lai? Assalamualaikum. Salam. Iyo, kalau kanai berang, kok, dah mak, kok. Lari kan, kok, dah. Tanang, kok. Mak tu beko, ah, beko kok baa caro e beko lah, lari ge agak saminggu lo kan. Ah, ko dompet ya. Gondang tapi amak tu, Om. Kan lagi lah dompet tu, Lek. Mati, Lek. Sama lu pai dompet. Dompet tu, Mak, eh. Kocek baa tu ko. Iko lah apo manaingah ko, kalau masuak ka rahang nan ka muntah yo bueknyo ko. Yang gadang-gadang abih, induak-induak suko yang gadang-gadang pisang. Ba pisang kah? Pakilek pisang, ha? Kocek-kocek tu pisang, Lek. Yo, yo, yo. Kocek baa lah. Nan godang lah dibali urang, Lek.